Ṣbaḥ lxir, lɛeslama. Bɣiɣ ad kem-id-fkeɣ kan sin iseqsiyen i ccix di leɛnaya-m. Ulac aɣilif. D'accord. Yella yiwen n useqsi amezwaru, nekkini, bon, tamɣart n yemma Lḥaǧ et tout ça, tettẓalla et tout ça, ma teddu-yagi di tkeṛṛust, ceɛleɣ akka lpust. Lpust-nni d acu yettɣenni, soit d tuɣac kan n Sliman Ɛezzam, soit d tuɣac-nni n lemdeḥ kan, lexwan-nni, c'est tout. Ah bon, nniɣ-as ad d-seqsiɣ, est-ce que d leḥram neɣ ala? Wagi d aseqsi amezwaru. Aseqsi wis sin, bɣiɣ ad d-seqsiɣ nekkini ccix, acu llan la différence gar zzakat akked leɛcur? Parce que nekkini, bon, tamɣart n yemma tettouchi cwiya iṣurdiyen, amek xeddmeɣ? Ttwaliɣ tout le montant-nni tettouchi akken deg useggas complet, ttekkseɣ deg-sen 2,5%. Ad tekkseɣ, par exemple, ma tessaweḍ nnig 40 imelyunen neɣ 50, ayen yellan d lqanun, ayen akk yellan akkenni, ttekkseɣ fell-as 2,5%. Mi nekkini ttekkseɣ sur la totalité, ayen akk, par exemple, tettaɣ 50 imelyunen deg useggas, ttekkseɣ akk fell-asen la totalité. Bɣiɣ ad d-yessefhem, yeɛni, maɛlic, tura ma kra izaden, c'est pas grave, xas ṣṣadaqa, c'est pas grave. Kan ad d-yesteqsi, yeɛni, est-ce que akka i s-d-tewwi neɣ xaṭi? Ha-t-a wayen, qqimet di lehna, ad ken-iɛin Rebbi. Ruḥ di Sayeḍ Ɛli, tanemmirt tameqqrant. Yid-neɣ Faḍma, ṣbaḥ lxir. Axir fell-awen. Lɛeslama Faḍma. Allah yesselmek, bɣiɣ ad d-steqsiɣ ccix. Aql-akem srid a weltma. Ihi a weltma, asteqsi amezwaru. Tella weltma, mi tesɛa di leɛmer-is, tezweǧ mi tesɛa 18 n sna. Naɛam. Tuɣ ur tessin ara irkelli d acu d lḥalal, d acu d lḥaram, mačči am zik am ɣer tura akka. Aql-aɣ tura 30 n sna-yaki ɣef tedyant-agi, belli tɛedda di lḥerma n Remḍan, tura ad s-d-qqaren, teẓra belli akka tura akka, teqqar ur ẓriɣ ara, yes-k ur ssineɣ ara akken yemma, telzem-iyi tkeffart ur yi-d-telzim ara. Tkemmel daɣen teqqar-d, ma yella ad ččeɣ neɣ ma yella ad ččeɣ neɣ ad muddeɣ d iṣurdiyen, axaṭer argaz-is ur iḥemmel ara ad tmudd ma n ssadaqa. Acḥal ayagi d-tenniḍ tadyant-agi fell-as? 30 n sna? 30 n sna-agi mi teḍra, taqcict-agi tuɣ tesɛa 18 n sna. Imar-nni akka tura akka, ad teqqar ẓriɣ belli ur ẓriɣ ara ma d takeffart neɣ mačči d takeffart, ad teqqar daɣen-nni. Allô? Idrimen, axaṭer akka tura akka argaz-is iḥemmel ara ma tmudd ma n ssadaqa. Yerbeḥ, yerbeḥ a Faḍma. Yewɛer, usteqsi wis sin ma tsemḥem-iyi. Ma yella ccix i ten-yesɣaren, toujours yettcuffu aqerruy-is, yeqqar-as ddin akka, yethedder akka di tilifizyu, belli ur ttamnent ara, axaṭer c'est politique, ur zmiren ad d-inin ṣṣeḥ, yeqqar belli zzyara Bugah yemmuten deg wass n lɛid d leḥram. Iḍebbalen neɣ disc jockey di tmeɣra d leḥram, lḥenni yisli d leḥram, tura ur ẓriɣ ama ṣṣeḥ neɣ d lekdeb tura, ma yella yezmer ma thedremt ad d-yesselm akka tqenɛemt. Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt tameqqrant. Asiwel nniḍen. Allô? Allô, axir fell-awen. Axir a Ḥakim. Bonjour, bɣiɣ ad d-sseqsiɣ ulac aɣilif. Ulac aɣilif, atan ɣur-k. Axir fell-awen. Axir lɛafya. Ɣer ccix. Axir lɛafya, axir. Bɣiɣ ad d-sseqsiɣ, alors, yiwen ubrid akkenni, voilà, kkreɣ-d ṣṣbeḥ, lliɣ f lǧanaba, alors, ẓẓulleɣ akken ttuɣ la journée-nni, ttuɣ deg lǧanaba lliɣ, ẓẓulleɣ ṭhur, lɛaṣer, lmeɣreb, lɛica, ẓẓulleɣ-ten, armi d tameddit-nni xlaṣ i ttfekkreɣ, nniɣ-as iḥeqqa f lǧanaba lliɣ, tma, ur ẓriɣ, ttuɣ, tatut, wellah ttuɣ, vraiment ttuɣ. Tura ur ẓriɣ ara est-ce que ad as-ɛawdeɣ zik i ẓriɣ ass-nni neɣ amek. Voilà, d wagi d asteqsi-inu. Tanemmirt a Ḥakim. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, merci. Ruḥ di lehna, ccix, ad nebdu ad d-nerr f igi, syin ɣer-s ad nɛeddi s usawal nniḍen. Asiwel ɛadi neɣ asteqsi amezwaru, yusa-yaɣ-d sɣur Ɛli, sigi si Tizi, yenna-k, tamɣart n yemma-s tḥuǧǧ-d, mi ara teddu yid-s di tkeṛṛust, yessemḥas i lmusiqa, ma d Sliman Ɛazem, ma d cwiṭ n lemdiḥ, yenna-k ma deg yella d leḥram neɣ ala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. I tazwara, ncallah, ad necker akk wid-agi, yeɛni, d-itmeḥsisen di tedwilt-agi. Ncallah, d tadwilt i d-yawin tafat i yisteqsiyen-agi, ncallah, ncallah, n watmaten-nneɣ neɣ s yessetmaten-nneɣ, ncallah. Asteqsi amezwaru n Ɛli si Tizi Wezzu, ihḍer-d ɣef yemma-s. Yenna-d belli yemma-s merra merra yettawi-tt akka di tkeṛṛust. yeɛni yettecɛal akka le poste i wakken ad isel cwiya akka lemdiḥ, amek i d-yenna, neɣ yeɛni lɣenna-nni, ccna-nni aqdim n Sliman Ɛazem. Tura tamsalt-agi n lɣenna, hedren-d fell-as imusnawen, yeɛni di tektabin-nsen. Qqaren-d ma yella awal, yeɛni izeddig, awal, yeɛni ulac, yeɛni deg-s, yeɛni rregmat, lɛib, kada, ulac walu fell-as. U ma yella yekcem akka fell-as, yeɛni kra n lalat, kra, yeɛni n lwasail, kra, ula si zik yella ṭṭbel, yella bendayer, yella, wagi ur t-iḥerrem ara Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Axaṭer iwala belli d lwasila i sexdamen-tt di tmeɣriwin, sexdamen-tt, yeɛni, di anda yella lferḥ. Merra, merra di lɛid, di leɛyudat, amek i d-yusa di yiwen n lḥadit akken n Ɛica رضي الله تعالى عنها, asmi Nnbi ucbiḥ yella di texxamt ukud-s, yekcem-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, yufa-d akka ttɣennint, dɣa yenna-yas-d Abu Bakr Ṣṣeddiq, xaṭer tella Ɛica tewwi-d kra akken i tulas, tettɣenni-d yid-s. Yenna-yasent: أمزمار في بيت رسول الله, yeɛni tewwim-d yiwen ujewwaq, yiwen, yeɛni akka, n cciṭan, Ṛṛasul mi yella dinna. Mbeɛd yenna-yas: يا أبا بكر, yekkes-d ɣef udem-is, ur t-iwala ara, yella yeɛni s lḥaf akka, yeffer udem-is, akka i yella. Yenna-yas: اتركهم يا أبا بكر فإنه يوم عيد. Wagi d ass n lɛid, anef-asent ad ɣennint. Ula d akkagi d-yusa di lḥadit, تغنيان. Idan lɣenna, yeɛni, icebḥen, lɣenna iwala bnadem ur yesɛi ara agi-s, yeɛni, yezdig, u yesɛa lemtul, Sliman Ɛazem aṭas i yesɛa lemtul, yesɛa, yeɛni, leṣwab, u medden ttelmaden, yeɛni, d ayen i d-yeǧǧa. U ad s-nini ulac walu fell-as wannect-agi. Tamɣart-agi rubbama ur teɣri ara, tamɣart tebɣa ad tsel, llan wigad i yebɣan ad slen ala awal n Ṛebbi subḥanu, widak-nni, yeɛni, sont libres. Walakin ur tezmireḍ ad s-tiniḍ i yiwen yessnen akka ḥaǧa, yeɛni, ur yellan ara deg-s lḥaǧa izeddigen d leḥram. Ulac lḥadit i yellan iṣeḥḥa mliḥ i d-ihḍren ɣef annect-agi. Armi d-nnan yimusnawen, yakk laḥadit i d-yennan ḥram, ḍɛifa, yeɛni ur ṣeḥḥan ara. Ama laḥadit i d-iqqaren ur ilaq ara, ur d-nnan ara d leḥram. Rubbama min bab lkaraha, min bab, yeɛni, ṭṭerk afḍel, yeɛni, yella ḥaǧa xir, am awal n Ṛebbi, walakin ur tewweḍ ara temsalt ar leḥram. Ar uḥerrem. Ar uḥerrem. Asteqsi wis sin, dima sɣur Ɛli, yenna-ak d acu d lxilaf neɣ amgired yellan gar zzakat akked leɛcur? I tazwara semman-as leɛcur f lɛacir, rubbama f lɛacir min 19. 19, ama zzakat, ama ass wis 10 i ssufuɣen medden zzakat-agi. Semman-as leɛcur. Yeɛni rubbama f sin lumur. Deg wass 10, taɛcurt, anwi-as ttɛecciren, kul yeɛni 10, matalan, ritlat ad d-tteffɣen yiwet, ttɛecciren. Rubbama wagi ɣef acu i d-tusa isem-agi n leɛcur. U nekkni leɛcur-nneɣ d zzakat. Leɛcur s teqbaylit akka s-qqaren, ama s tutlayt, yeɛni taɛrabt, qqaren-as zzakat. Yeɛni wa i d wa, ulac lferq gar-asen, ulac lferq. Wala rubbama nekkni neẓra belli yesɛa ass Leqbayel, yeɛni ass taɛcurt, i ssufuɣen leɛcur, rran-as ass. Walakin fi lḥaqiqa, di ddin ur yesɛi ara ass. I melmi yewweḍ lawan ad tzekkiḍ, ad tessufɣeḍ leɛcur, ilaq ad tzekkiḍ. Axaṭer tura ad d-nini, nefk lmatal i wakken ad ifhem gma-tneɣ-agi, matalan yiwen yesɛa 30 imelyunen. 30 imelyunen-agi ur yettezekki ara, ur yettɛeccir ara, axaṭer ur wwiḍen ara meqqar nniṣab, azal i ilaqen i wakken ad tebduḍ ad tɛecreḍ. Aseggas-agi i iɛeddan 48, iɛedda cwiya, ad d-nini 49 melyun akka, arrondi, win yessawḍen annect-agi ad yebdu ad izekki. Idan yiwen yesɛa 50 imelyunen, ad d-nini amzun ass-agi. Asmi ad d-iḍewwer aseggas am ass-agi, ad yebdu ad iɛeccer. Ur yettraǧu ara arama d taɛacurt bac ad iẓer gma-tneɣ-agi. Idan, aseqsi amezwaru i d-yenna, atan ad s-nini kif kif. D yiwen, ama leɛcur, ama zakat. Ama yenna-d belli ssufuɣeɣ 2,5%, 2,5%, akkagi, ad tjemɛeḍ akk ayen i tesɛiḍ. Ad twaliḍ ma yella ɛeddan 49 melyun. Ma yella iɛedda fell-asen useggas, ma iɛedda fell-asen useggas, 50 melyun matalan, ula ma yella ugaden ad d-ikecmen akken ur ɛeddan ara fell-asen useggas, ad tzekkiḍ fell-asen. Ad tjemɛeḍ akk ayen i tesɛiḍ, ma yella d 100 melyun, d 100 melyun, ma yella d 70, ma yella 300, ayen akk i tesɛiḍ ad t-id-tjemɛeḍ. Ad tessufɣeḍ ɣef lkul 2,5%, 2,5%. Akkagi, yeɛni, i d-nnan imusnawen, idan ayen yexdem netta iṣeḥḥa. Yenna-d jemɛeɣ-d akk ayen yellan, u zekkaɣ fell-asen, sufɣeɣ fell-asen leɛcur. Amek i d-yenna 2,5%, akka i d-yusa di ddin. Akka i s-d-yewwi lḥal. Wigi d isteqsiyen n Ɛli si Tizi, nɛeddi s isteqsiyen n Faḍma, i d-imeslayen ɣef weltma-s, tenna-k tečča Remḍan asmi tesɛa 18 iseggasen, imir-nni ur teḥṣa ara, tenna-k tadyant-agi tura 30 iseggasen ayagi fell-as, meɛna ar ass-a n wussan mazal-as teqqim-as deg wul, xaṭer ur teẓri ara amek ara texdem, deg la tessufeɣ ṣṣadaqa fell-as, tenna-k ula d idrimen ur tezmir ara ad ten-tṣeddeq, mi yettawi urgaz-is, akken tenna Faḍma. Di tazwara, ma nefhem mliḥ, weltma-tneɣ Faḍma, tenna-d tezweǧ 18 n sna, ur teẓri ara belli ixesser-as Remḍan, wala rubbama ma yili yesɛa lɛalaqa akked urgaz-is. Wa yebɣa ad d-yini, mačči d tuččin i tečča Remḍan. Mačči d tuččin, axaṭer tuččin ur ttwaliɣ ara yiwen ur yeẓri ara belli ilaq ad yečč di Remḍan. Ayen ur teẓri ara rubbama d lɛalaqa yettilin gar argaz akked tmeṭṭut di Remḍan. Xaṭer win yessexṣar Remḍan, yettawi-d takeffart. Ma yella argaz, yeɛni, iɛacer tameṭṭut-is di uzal n Remḍan, mačči deg yiḍ, xaṭer winna yeǧuz, deg uzal n Remḍan, yessexṣar Remḍan, yettawi-d takeffart. Ila lḥadit fell-as wannect-agi, lkeffara i yesɛa, kul ass yesɛa takeffart. Tura nettat tenna-d ur ẓriɣ ara, ur ssineɣ ara, zewǧeɣ zik, tella mecṭuḥet, tenna-d ur ẓriɣ ara. Tura tenna-d acu i ilaqen. Takeffart d takeffart, walakin lɛulama qqaren-d ma yella yiwen ur yeẓri ara, ur yewwiḍ ara ar ɣur-s, yeɛni, tamussni tcerɛit mliḥ, ad tettub ar Rebbi, testeɣfer Rebbi subḥanu, u ttawbatu nadam, nadam, ttawba, win ineddmen f ayen yexdem, Rebbi ad s-isemmeḥ. Tenna-d acu ilaq ad xedmeɣ. Tura ma yella tesɛa idrimen-ines nettat, tezmer kul merra ad tessečč, yeɛni, yiwen umeɣbun, sin, tlata, akka ayen tezmer, ad d-nini ayen tezmer, bla ma truḥ ar urgaz-is i wakken ad s-d-tekkes idrimen-is. Ur yeǧuz ara ad d-tawiḍ idrimen mačči inem. Ilaq idrimen ad ilin yines. Tura ma yella teqneɛ-it, teqneɛ-it tani d lḥaǧa yelhan, i wakken ad tessufeɣ cwiya cwiya, amek i qqaren akken i tura. Takeffart-agi, xaṭer tura ur d-tenni ara tani acḥal wussan. Hal tara irkulli, yeɛni Remḍan, tessexṣer-it, neɣ yiwen wass ɣef 30 yum, neɣ rebɛa wussan, acḥal, ur d-tenni ara. Ɣef wannect-agi i d-nini, ayen i tessufeɣ tesseččeḍ yelha. Axaṭer ma yella nwala yiwen wass, ilaq 60 imeɣban. Ilaq ad tečč 60 imeɣban. Yeɛni ma sin, 120, akka aṭas ma yella d iseggasen, d ussan aṭas. Ɣef wannect-agi lɛulama qqaren tagi tettub ar Rebbi subḥanu. Ad tettub, testeɣfer, ur ilaq ara ad tuɣal ar lamer-agi seg wasmi teẓra ilaq ad terr aḍar, amek i qqaren, yeɛni ur tettɛedda ara ɣef lḥurma n Remḍan. Ur tessečč ayen i twaɛa n imeɣban, ncallah, u Rebbi ncallah ad s-yeɣfer. D ayen i nessaram. Asteqsi wis sin, ccix, temmeslay-d ɣef mmi-s. Ɣef mmi-s, tenna-k sɛan yiwen n ccix n lakul, dima yeqqar-asen ilaq ad txedmem akka, maca akka yeqqar-asen belli wid yemmuten, zziyara dik n wid yemmuten deg wass n lɛid d leḥram, disc jockey d leḥram, aṭas n lecɣal i sen-d-iḥeṛṛem, tenna-k ma d agla d tidet neɣ ala? Tura, tamsalt n ccix-agi, nekkni ur d-nusi ara akken ad neḥkem ɣef ccix di tedwilt-agi. Umeɛna ad d-nini yiwet n lḥaǧa, ad d-nini belli di ccṛeɛ n Ṛebbi sebḥanu, si zik llan widak yettceddiden, ttceddiden, ttawin-tt-id si ccedda di leḥkam ccerɛiyya, ttawin-tt-id si ccedda. Yeɛni ttmilin aṭas, aṭas ad ḥeṛmen ula anda xtalfen imusnawen. Ta nehḍer-d ɣef temsalt n leɣna, nenna-d illa awal fell-as, newwi-d nekkni ṛṛay i d-qqaren imusnawen, ayen izeddigen, ayen ulac fell-as d leḥlal, mačči d leḥram. Wagi d ṛṛay i d-wwin imezwura, mačči ula d ineggura. I temsalin-agi nekkni d-tefka nettat, justement, ma yella atan yettessel wagi, ilaq ad iẓer belli ala Ṛebbi i izemren ad d-yini d leḥram. Ccek-agi kan, tzemreḍ ad d-tiniḍ d leḥram. La netta, la wayeḍ. Ula d imusnawen, yeɛni, ur d-qqaren ara kan akka yeḥram. Ttḥewwisen mliḥ tamsalt, axaṭer ma yella tewwiḍ amekkan n Ṛebbi sebḥanu, c'est grave. Ad d-tiniḍ d leḥram, u rubbama ala kra i d-yennan leḥram, wala rubbama sɛan ara ddalil fell-as. Ziyarat lqubur, ad tẓureḍ timeqbrin, iẓekwan, wagi yeǧǧuz ar lɛulama yakk. Au contraire, yeɛni d ssunna ad tẓureḍ iẓekwan, truḥeḍ ɣer tmeqbert. فإن الرسول صلى الله عليه وسلم yella yeqqar-asen: زوروا القبور، زوروا المقابر، فإنها تذكركم بالقيامة، بيوم القيامة. yeɛni d laxert, xaṭer aẓekka d laxert, tebda laxert-is. Yeqqar-d ad truḥeḍ ar iẓekwan neɣ ar tmeqbert, iwakken ad sen-tedɛuḍ. Ilaq ad truḥeḍ iwakken ad sen-tedɛuḍ. Wala rubbama ad tiliḍ tettuḍ baba-k, weltma-k, yemma-k, win yemmuten i yellan d twacult-ik, ma truḥeḍ ar tmeqbert-nni ad t-id-temmektiḍ. C'est sûr, certain. U ma t-id-temmektiḍ, ad s-tedɛuḍ s ṛṛeḥma, ad s-tedɛuḍ s lmeɣfira, iwakken Ṛebbi ad s-iɣfer ma yella yecceḍ, ulac lkamal lillah, ulac win yuḥwaǧen ara dduɛa. Tura yeqqim-d ma iruḥ yiwen di lɛid, neɣ mačči di lɛid, kada, ulac ayen i d-yennan i melmi ad truḥeḍ. Kan d lebɣi ad iruḥ yiwen, i melmi i yestufa, i melmi i iweɛɛa, i melmi i iwata, yeɛni mačči, donc ulac deg-s leḥram deg wannect-agi. Ma yella yiwen iruḥ ar tmeqbert, iruḥ ar yiwen uẓekka, ad s-iqqar ay aẓekka, efk-iyi-d kada, wagi d leḥram, wagi ar imusnawen yakk. Wagi d ddeɛwa i yeḥwaǧ, mačči d lḥaǧa yellan di ddin ara truḥ ad txedmeḍ. Wagi atan iban, yeɛni d ayen ibanen, walakin tagi ur d-tenna ara annect-a, tenna-d d zzyara i d-tenna, idan zzyara i teǧǧuz, au contraire, d ssunna, d lḥaǧa yelhan, ad tzureḍ timeqbert neɣ lqubur, ṣṣaḥaba llan ttẓurun-t. Nnbi ucbiḥ, acḥal iberdan i yettruḥu ar yiwet n tmeqbert umi qqaren Lbaqiɛ, anda i llan ṣṣuḥaba imeqqraḥanen i imeḍlen dinna, wigad i yeɣlin s lxuṣuṣ deg umennuɣ n Uḥud, neɣ wigad n Badr, wigad i yemmuten akken imezwura, yettruḥu-ten, yettak-asen, yeɛni, ddeɛwa n ṛṛeḥma, ddeɛwa n lmeɣfira, iwakken Ṛebbi sebḥanu ad sen-isemmeḥ, iwakken ad ten-isekcem ar lǧennet. Ama timsalin nniḍen, terna-d timsalin nniḍen, mi tekcem ar temsalt-nni d-nniɣ zgelina, s lxuṣuṣ di ma yili d tameɣra, Ṛṛasul sallam yeqqar-d: "Aḍribu ddufuf, aɛlinu nnikaḥ wa aḍribu ddufuf." Deg tmeɣra ilaq ad tili mačči d lǧanaza. Ur zmireḍ ad s-tiniḍ yiwen ur xeddem wa, ur xeddem, acu yexdem ihi tmeɣra yiwen? Ad d-nas ad nsusem kan, neɣ ad d-nawi Lqur'an. Mačči d amkan-is, mačči d amkan-is, medden ferḥen, ur sellen ara i wawal n Ṛebbi di tmeɣra. Ad slen idan cwiya n leɣna akkagi, yeɛni i wakken ad kksen si lxaṭer-nsen, llant kra n temsalin fanent, ilaq ad ilint, ur d-tsekcameḍ ayen iḥeṛṛem Ṛebbi 100%. Ad d-tawiḍ ccrab, akramakum Allah, ad d-tawiḍ tigad-agi d timsalin n ṣṣeḥ, yiwen ilaq ad idafeɛ, ur k-ttilint ara di tmeɣriwin. Ur iḍerru ara amek i qqaren akkagi tura leḥram gar yergazen akked tlawin, wagi n ṣṣeḥ, la lḥurma, la tkar lḥurma si zik llant, ula di tneṣlit, i teqbaylit, llant tigad-agi, timsalin-agi. Mais tameɣra, yella cwiya n leɣna akkagi gar tilawin, gar akkagi, i wakken ad d-iban belli d tameɣra, ad ferḥen medden, ulac walu fell-as annect-agi. Ad nuɣal ɣer ccix, ɣer isteqsiyen n Ḥakim, yenna-yak, yiwet tikkelt yettẓalla, yettẓalla, meɛna yiwet tikkelt yella s lǧanaba, ulamma yettu iman-is, iruḥ yeẓẓul ṭul n wass, yenna-yak amek ara xedmeɣ, amek i ilaq ad xedmeɣ? Tagi aṭas n lfuqaha, imusnawen i d-ihedren fell-as, qqaren ma yella yiwen yettu armi yeffeɣ lweqt, taẓallit-nni, yeɛni, ur s-iɛawed ara Ṛebbi, yeɛni, ad teqbel, ncallah, axaṭer d tin i yettu, yella lḥaǧa akka, d nnaǧasa, deg kada, u ma yella iɛawed-itent, yeɛni, maɛlic, yeɛni, yiwen wass iɛawed-it iḥtiyaṭan, amek i qqaren lɛulama, iḥtiyaṭan, yeɛni, ad iɛawed yiwen wass xemsa tẓulla, yeɛni, ulac fell-as. Walakin aṭas n imusnawen i d-qqaren, ma yella taẓallit, yeɛni, tettuḍ, teẓẓulleḍ s yiwet n nnaǧasa, neɣ yella lḥaǧa di lǧib-ik, neɣ kada, armi yeffeɣ akk lweqt-is, taẓallit-nni, ma ur s-tt-iɛawed ara, Ṛebbi, ncallah, ad tt-iqbel, ncallah. Wagi xaṭer yella mi yetɛemmed, u yeffeɣ lweqt-is, u kan mazal-it di lweqt-is, wagi ilaq, d lwaǧeb ad s-iɛawed. Amzun, matalan, yiwen ɣef ṭṭhur, iruḥ ad yeẓẓul ɣef lweḥda s lǧanaba, neɣ yella deg-s nnaǧasa, neɣ mačči ar lqebla, mbeɛd d 2, 2:30 yemmekta-d, wagi ad s-iɛawed. Xaṭer atan di lweqt-is, ma yella akkagi yeffeɣ lweqt iɛedda s lekmal-is, ula ma yella ur s-iɛawed ara, Ṛebbi ncallah ad t-iqbel wagi. U ma iɛawed-aten, yelha daɣen. D ayen i nessaram, Ccix Burebya, wagi d aseqsi n Ḥakim, Zuhra waqila. Zuhra. Ɛeslama, dinna di ṛṛadyu, axir a Ccix. Axir. Ɛeslama-inem. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a gma, ad k-iniɣ, abrid-agi iɛeddan ɣer ccehr-agi Remḍan, lliɣ helkeɣ. Tura helkeɣ, sɛiɣ ldyabet. Tura ɣur-i sebɛa wagguren ayagi-ni. Tura mi uẓameɣ, nekk le problème n ldyabet yettṣubbu-yi. À chaque fois Remḍan uẓameɣ, tura, ḥaca lɛada-nni n ccher-nni i d-usiɣ, 5 yyam-nni ččiɣ-ten. Umbeɛd tura, ṭṭbib-nni s-nniɣ helkeɣ, yenna-k acu ɣef ara tuẓumeḍ, yenna-k ur k-ilaq ara. Thelkeḍ ldyabet, ur ilaq ara tuẓumeḍ. Nekk tura ldyabet mačči d insuline, d cachet. Ih, d ayagi kan tura, amek ara xedmeɣ i Remḍan? Remḍan-agi tura ma terreɣ neɣ ad ṣeddqeɣ fell-as neɣ amek, kunwi iwalan amek ara yi-d-tini. A Zuhra. Ha? Zuhra, uqbel ad truḥeḍ, Remḍan-agi iɛeddan i fi d-temmeslayeḍ, ur tuẓameḍ ara? Remḍan uẓameɣ, mi 5 yyam-nni kan yeqqimen akkenni, lɛada-nni n ccher. Widak kan, ur meḥsub ur ttxemmimeɣ, azekka ad ten-rreɣ. Xas akkagi helkeɣ, widak yeqqar ur ten-ttarra ara, yak ur ilaq ara mi thelkeḍ, ilaq ara ad tuẓumeḍ. Tanemmirt. Qqim-d yid-neɣ a Zuhra, am d-yerr ccix akka d tusawent. Nadia si Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir a Nadia. Ɛlikum. Ɛeslama-inem. Ma ulac aɣilif, sɛiɣ sin iseqsiyen. Naɛam. Sɛiɣ ccix, tamezwarut, sɛiɣ tameddakelt n yemma, asmi tesɛa di leɛmer 13 n sna. Tḥemmel imcac, teṭṭef amcic ad telɛeb akked-s, yekker icerreg-as taqendurt-is. Nettat amek i texdem, teṭṭef lkanun, tecɛel-it-id, tekkes-as akk icaren-is. Est-ce que tesɛa itm neɣ ala? Tis snat daɣen, send iḍelli, nekkini ttẓallaɣ lefǧer, jamais rritiɣ, ma send iḍelli, kkreɣ-d ɣef 6 n ṣṣbeḥ, kkreɣ, nniɣ-as iruḥ lḥal, kkreɣ ẓulleɣ snat rekɛat n ṣṣbeḥ, rniɣ snat n rekɛat n nnawafil. Hal iɛedda fell-i taẓallit-agi neɣ ala? Yerbeḥ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, بارك الله فيكم. Tanemmirt a Nadia, ruḥ di lehna. Ḥuriya, ṣbaḥ lxir. Alo, axir, axir fell-awen. Ɛeslama-inem. Axir a ccix. Axir, lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ. Anɛam. Asmi lliɣ d tamecṭuḥt. Asmi sɛiɣ 8 snin deg leɛmer-iw. Igen-d umcic sufella n wusu. Igen-d umcic sufella n wusu, umbeɛd mi kkreɣ ṣṣbeḥ, ufiɣ-d amcic-nni yemmut. Umbeɛd ur ẓriɣ, ha? Ami d-nsel, Ḥuriya, kemmel awal-im. Mi nniɣ-am, yemmut umcic-nni sufella n wusu-nni-inu. Umbeɛd nniɣ-as ahat nekki i t-yenɣan, ur ẓriɣ ara amek. Ami gneɣ akken mi kkreɣ ṣṣbeḥ, ufiɣ-d imir amcic-nni yemmut. Umbeɛd iɣaḍ-iyi, yeɛni meskin, nekki mecṭuḥeɣ. Naɛam. Nekki sɛiɣ deg leɛmer-iw. Umbeɛd yemmut. Umbeɛd meṭleɣ-t, yeɛni umcic-nni mi yemmut. Nniɣ-as ur ẓriɣ ara tura mi meqqreɣ, imi nniɣ-as ad ẓumeɣ takeffart, neɣ ur ẓriɣ ara. Nniɣ-as ahat ad ẓumeɣ takeffart, yeɛni, ma yella ẓumeɣ, yeɛni, akkagi ccehr-agi, zemreɣ ad ẓumeɣ. Ncallah, tura. Tanemmirt, tanemmirt a Ḥuriya. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tririt n Ccix Burebya. Samiya, ṣbaḥ lxir. Alo, lxir fell-awen. Ɛeslama-inem. Lxir a ccix, lxir fell-awen. Lxir. Ya, yiwen usteqsi ɣef ṣṣalat. Naɛam. Naɛam. Ma ṣṣalat ma din الرجل ad yekker ɣef tẓallit, ad iɣum من السرة إلى الركبة. Tameṭṭut ilaq ad tibin kan الوجه والكفين, acu i d-yenna الرجلين, est-ce que ilaq ad nels aqacer neɣ ur t-id-yenni ara kan akka d aya? Naɛam. Tanemmirt. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Ɛla xir. Tanemmirt tameqqrant, ruḥ di lehna, Samiya. Asiwel nniḍen ɣer 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ha-t-ad yella usiwel nniḍen, ulac asiwel nniḍen. Ad d-nerr kan akka s umata, Ccix Burebya, ad nezwir s Zuhra, tenna-k imi tesɛa sskeṛ di Remḍan-agi iɛeddan, tesɛa aṭṭan n sskeṛ, ur neɛni anda nessawel, tenna-k uẓameɣ-t akk, ččiɣ kan ussan-nni, tarda neɣ lɛedda n ccher, tenna-k ma d agella ad ten-rreɣ, ɣas ulamma ṭṭebbat qqaren-as-d ur ten-nettarra ara, imi tehlek. Anɛam, tagi, yeɛni, aṭas n iberdan i d-nehder fell-as, yeɛni, nezmer ad d-nini yal tadwilt nehder-d fell-as. Nenna-d ma yella yiwen yehlek, yiwen lehlak, yiwen waṭṭan, aṭṭan-agi ur iḥellu ara. C'est une maladie chronique. Ma yella aṭṭan-agi ur iḥellu ara, ma yella ṭṭbib, mačči d yiwen, mačči d sin, ad k-d-yinin ur ttuẓum ara. Ilaq ad tuẓameḍ. Mulac, ad k-yernu aṭṭan, rubbama tzemreḍ ad temmteḍ di lweqt-nni ma tuẓameḍ, ma yella mačči yiwen ṭṭbib i k-d-yennan akka, ur tettuẓameḍ ara. Ilaq ad yuẓam yiwen. Rebbi xaṭer yefka-d rruxsa. Rruxsa n tt-id-yennan. Win ay yilin, yeɛni yehlek, yeɛni ad yili d amsebrid, yak akka. Wagi yezmer, atan ad d-iqqar Rebbi, yezmer ur yettuẓam ara. N tt-id-yennan akka, mačči d imusnawen waca. Mbeɛd yenna-d, وعلى الذين يطيقونه, kadani d imɣaren ur zmiren ara daɣen. Wagi xas ukan akken i sɛan ṣṣeḥḥa. ففدية طعام مساكين. Wigad akka ur hliken ara, walakin bessif i ttuẓamen. S ṭṭaqa zzyada n lǧuhd. وعلى الذين يطيقونه. Wigad akka atan Rebbi sen-d-ifkan fidya. ففدية طعام مساكين. Win ihelken, il est plus que wagi, yehlek, atan c'est sûr, ṭṭbib ak-iqqar, atan aṭṭan-agi ak-ikemmel. Tagi ur tettuẓam ara. Tettuẓam ara. Sya twala, yessexreb-as ula d lɛada-ines, u yeɛni yesɛa ttأثير f lǧetta, f tfekka n bnadem, ur tuẓam ara, yella lbadil. Ukan ulac lbadil, lbadil c'est-à-dire remplaçant, yella lbadil, lfidya. Lfidya-agi, 5000 tekfi, 5000 yeɛni kul ass, 5000, 6000, 7000, ma tesɛa idrimen, amek i d-qqaren imusnawen, tezmer ad tessaweḍ ɣer 10000, amek i qqaren dagi tura, yiwen le plat, ad tessečč yiwen umeɣbun, kul ass ad tessečč yiwen umeɣbun. Akka i yella, ma yella tlata, tlata imeɣban, ma rebɛa, rebɛa, ma xemsa, tenna-d xemsa, xemsa imeɣban, ur tuẓum ara, ncallah. U Rebbi ad yetqebbel, ncallah, minha. Ncallah, wagi d asteqsi n Zuhra. Akka telḥeq-iyi-d 11:30 nesres Radyu Tizi. Ayen akk ara d-yilin deg uɣmis n Tmas Papaṣur, Tasaɛdit Tira. 42 n imelyaṛen n ddinar d tadrimt i yettuxṣan i uḥric n lɣella n waman seg useggas n 2005 ar ass-agi, d imeslayen i d-yefka lwali Ɛebdelqader Buɛezgi lawan n temlilit ɣef uḥric-agi i yettkemmilen deg uxxam n lwilaya. Tamarit d waman d asentel n wass agraɣlan n tmarit ara d-yuɣalen di 27 septembre, u beddemma tanemhalt n tmarit n lwilaya ad d-theggi seg uzekka timzikniyin ara tt-isdari usalay ajdid n temdint n Tizi Uzzu. Deg unegmu n tɣiwanin, ddeqs n yisenfaren n unegmu swayes i tettfaydi tɣiwant n At Tudert, ladɣa aṣeggem d ureqqeɛ n yiberdan i iḥuzan taddart Agni Furu. Deg yidles tettkemmil i wass-is wis sin u d aneggaru tejmilt-is yuɣalen i Muḥemmed Ben Ḥanafi, tajmilt ara yessalin tameddit n wass-agi s yiwet n tmeɣra deg waydeg ara cnun waṭas n inaẓuren. Nkemmel dima ihi tadwilt-nneɣ tacerɛit. Kalma d ttnaṣfa n wass ɣur Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Nuɣal s isteqsiyen n Ccix Nadya i d-imeslayen ɣef tmeddakelt-is, tmeddakelt ɛad-ik n weltma-s. Anɛam, tagi tenna-d, yeɛni, tesɛa, yeɛni, yemma-s yiwet tmeddakelt. Weltma-s. Tenna-d belli, yeɛni, yiwet n temcict akkenni, tesserfa-tt, kada, mbeɛd teṭṭef-itt, tekkes-as, yeɛni, iccarren-ines irkul. Tagi ar tmes, tekkes-as iccarren. Wagi, ɛla kulli ḥal, amek i d-yusa di yiwen lḥadit, yeqqar-d: لا يعذب بالنار إلا الله سبحانه. Ala ṣaḥib nnar. Times, ur ilaq ara ad tɛedbeḍ yiwen, ad tɛetbeḍ, yeɛni, ama d lɛebd, ama d lḥayawan. Iǧuz ara, ḥram, yeɛni, lfiɛl-agi texdem akkagi ḥram. Ur ilaq ara ad texdem akka. Tamcict tesɛa, amek i qqaren tura akkagi tura, ddnub, ma tsenɣeḍ akka, surtout ma yella tessufraḍ-tt. Ula d aweṭṭuf. Yiwwas, tella di lqissa n Sidna Suleyman, belli aweṭṭuf, yeɛni, ama d-tiniḍ, iḍurr-it, iḍurr-it, ikeččem-as kada, kada, mbeɛd iṣerr, iṣerr ukan d-yetteffɣen akken aweṭṭuf-nni. Dɣa yenzel-d Rebbi lweḥyi fell-as. Yenna-yas: Ya Suleyman, Rebbi iwǧeh-as lxiṭab. Yenna-yas: Ɣef yiwet tweṭṭuft i k-id, yeɛni, i k-id-iqersen akkagi, tesserɣeḍ ukelli tamurt n uweṭṭuf, yeɛni, xaṭer d tamurt n ṣṣeḥ. Yellan di gganen, anda kada, di ttawit lmakla. Idan, Rebbi subḥanu, yenna-yas: Ur iǧuz ara ad txedmeḍ akka. Mačči d lḥaǧa yelhan, lḥaǧa, yeɛni, iḥerrem Rebbi subḥanu. Ad tesserɣeḍ, idan, lḥayawan d lḥaram. Ula ma yella iḍurr-ik, wala amek ad tesserɣeḍ, yeɛni, lumuṛ ur k-id-ikeččem ara, ad tawiḍ kra n liḥtiyaṭ llazima. Alamma kan yewweḍ lmaḍara meqqret mliḥ, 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 wala rubbama d lehlak kada, tagi d tamsalt nniḍen. Kra n lḥayawanat ihelken, sɛan aṭṭanat kada, wigad-nni ǧuzen lɛulama, ad ten-tenɣeḍ kan. Ad tenɣeḍ, ur k-tessiweḍ ara ad tɛedbeḍ cwiya, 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 di s leɛqel, yeɛni. Wagi d lḥaram. Tagi d tamezwarut, idan tagi ilaq ad tettub ɣer Rebbi subḥanu, ad testeɣfer ayen i texdem, wa lɛulama ad tṣeddeq. Ṣṣadaqa, ṣṣadaqa tuṭfi'u ɣaḍab ṛṛeḥman. Rebbi subḥanu, ilaq ad t-yesserfu yiwen s lumuṛ am igad-agi. Idan, tagi ad testeɣfer Rebbi, tettub ɣer ɣur-s, terna tṣeddeq ar imusnawen. Atan amek i d-nnan lɛulama. Wagi aseqsi amezwaru-ines. Aseqsi wis sin, tenna-d belli tekker-d yiwwas ɣef 6 n ṣṣbeḥ, teẓẓul ṣṣubḥ, terna lefjer, terna nnafila. Ur fhimeɣ ara nnafila-agi acu i d-teqsed fell-as. Nekkni neẓra belli nnafila, après ṣṣubḥ, ulac nnafila. Gar ṣṣubḥ alamma yecreq-d yiṭij, ulaḥedd nnawafil. Yezmer ad iẓẓal yiwen zzyada. Yezmer ad iẓẓal ṣṣubḥ, xaṭer d lferḍ, yekka-d ɣef 6 ad t-iẓẓal, ɣef 5:30 ad t-iẓẓal, ɣef 7 ad t-iẓẓal, ɣef 8 ad t-iẓẓal, ur yettraǧu alamma yecreq-d yiṭij. Wagi d lferḍ. Lferḍ ad t-teẓẓaleḍ i melmi i d-tekkreḍ. Yeɛni, ukan d lebɣi ad t-iẓẓal yiwen uqbel ad d-yecreq yiṭij, iwakken ad yesɛu lajer-ines. Ma yebɣa ad iẓer, yeɛni lajer aṭas, ad t-iẓẓel ma yedden ccix. 5, 5:30. Walakin ma yella yeẓẓul-itt ɣef 6, maɛlic, mazal ur d-yenqir ara yiṭij, yesɛa lajer lɛulama aṭas. Ama ssunna n nnafila n lfejr, yesɛa ssunna-ines, ṣṣbeḥ yelḥu d lfejr, yeɛni snat, yiwet d ssunna, yiwet d lferḍ. Tin akken n nnafila, llan kra imusnawen i d-iqqaren ad tseǧǧeḍ ula d tinna alamma yecreq-d yiṭij, kra n lɛulama. Llan kra i d-yennan ala, xaṭer teddu deg ṣṣbeḥ. Ad teẓẓalleḍ mi d-tekkreḍ, teẓẓalleḍ snat n terkaɛin, mi d-tekfiḍ ad teẓẓalleḍ snat nniḍen n ṣṣbeḥ, n lferḍ. Akkagi, yeɛni, yiwen, ayen i yewwi, ncallah, iṣeḥḥa, axaṭer d tamsalt, yeɛni, ulac fell-as. Ama nnawafil nniḍen, à part tigad-agi, snat n tẓulla-agi, tigad-nni ur ǧuzent ara alamma yecreq-d yiṭij. Asteqsi, isteqsiyen ɣer dik nniḍen n Ḥuriya, tenna-k asmi lliɣ d tamecṭuḥt, asmi tesɛa waqila 8 snin di leɛmer-is, igen ar ɣur-s umcic deg wusu, taṣebḥit tufa-t-id yemmut, tenna-k ma d agella ad uẓameɣ fell-as takeffart neɣ ala? Seg aṭas i yellan isteqsiyen. Imcac. Akka ḥad lḥayawan yella iḥemmel ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, amcic, tamcict, yella yeqqar-asen wigad-agi d ṭṭawafin wa ṭṭawafun ɛalaykum, yeɛni wigad-agi ddawaren, i d-ittezzin fell-awen, iḥemmlen ad ilin akked bnadem, kada, fagi yella yeqqar-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, la tu'duhum, yeɛni ur ilaq ara ad ten-iɛdi yiwen, ur ilaq ara ad ten-iḍur. Ɣef wannect-agi yeffeɣ wawal alammi yewweḍ, uɣalen, yeɛni, nekkni, ama Izzayriyen, ama Leqbayel, akk qqaren-asen takeffart. Hiya fi lḥaqiqa ulac takeffart, ma yiwen yenɣa amcic, ula, yeɛni, beɛmada d ddnub ameqqran d ṣṣeḥ, mais mačči d takeffart. Llan kra nnan-ak sebɛa tkeffarin, yeɛni ɣleb lɛebd. Hiya fi lḥaqiqa d awal i yuzzlen deg yimdanen, walakin mačči d ṣṣeḥ annect-agi, umeɛna d lḥurma n umcic i yewwin annect-agi, uɣalen medden qqaren yesɛa takeffart tameqqraḥat, neɣ sebɛa tkeffarin, ɣef annect-agi uɣalen, yeɛni ur tettwaliḍ ara yiwen yenɣa amcic neɣ tamcict kada zik, yeɛni ḥtarzen, xeddmen mliḥ, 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 i wakken au contraire ad tafeḍ daymen yettak-as ad yečč, ad tafeḍ yettak-as, yeɛni, amkan anda yili, anda yessames, anda, yeɛni akka i llan zik, nekk akka i d-cfiɣ xeddmen. Yeɛni tthemmen mliḥ, mliḥ s imcac, wigi i yesɛan littɛa, mačči am tura, mačči d-neqqar, axaṭer yiwwas nehder-d ɣef wannect-agi, mačči win yesɛan abaṭimu, ad d-awin akk imcac dinna, ad ssamsen lḥala, nhedder ɣef win yesɛan littɛa, yesɛan kada, d tigad ɣef wacu nhedder. Ama tagi tella tesɛa 6 iseggasen, ulac fell-as ddnub. 6 iseggasen mazal ur yebdi ara leqlam ad yaru. Leqlam ɣef uqcic amecṭuḥ neɣ taqcict tamecṭuḥt, mazal ur yebdi ara ad yaru. 6 iseggasen akk ayen yexdem, ulac ddnub fell-as. Yezmer ad yili ddnub ɣef lwaldin, mačči ɣef dderya. Lwaldin ad as-yinin ur ilaq ad txedmeḍ akka, ad iwali, iruḥ ad as-ixdem lḥaǧa n diri i lḥayawan, ad as-yini ur ilaq ara, d leḥram. Rebbi yenna-d kada, wagi d lwaldin ay irebbin dderya-nsen ɣef wannect-agi. Ama taqcict-agi i d-iseqsan, Ḥuriya-agi, ur tesɛi ara ddnub ɣef lamer-agi. Ɣef wannect-agi ma yella, amek i qqaren tura, yeɛni tṣeddeq fell-as, ukk, maɛlic, yeɛni d lḥasana, ncallah, ad tesɛu, ncallah, d lḥasana. Ama ddnub ur tesɛi ara. Ncallah. Seqsi n Samiya. Samiya tenna-d taẓallit n tmeṭṭut, tenna-d, ẓriɣ belli kif ass-n udem ad d-banen i tẓallit, mais tenna-d iḍarren-is ur tessarukl, yeɛni lqadamayn, ad d-nini iḍarren lqadamayn, anda yella, yeɛni, iɣsan n deffir, yeɛni lqadam kan, yeɛni. Wigi xtalfen kra imusnawen fell-as, umeɛna daymen liḥtiyaṭ, madam d taẓallit. Mačči kan tuffɣa ar berra, ad s-nini maɛlic wagi, yeɛni, ɣef ukan ad aseqsi ɣef llebsa i d-testeqsa, ad s-nini maɛlic. Madam d taẓallit, ad s-nernu lxuṣuṣ cwiya, maɛlic. Ad iṣubb yiwen llebsa-ines arma d akessar iwweḍ lqaɛ, ur kun-ttbanen ara, afḍel, yeɛni, liḥtiyaṭ. Di lɛibadat, qqaren lɛulama, qqaren Limam Lbuxari. Limam Lbuxari yeqqar-d liḥtiyaṭ. Yelha liḥtiyaṭ. Yeɛni, de préférence, tzemreḍ ad tent-tɣummeḍ, ɣumm-iten di tẓallit, maɛlic, yeɛni. Atan. U kra imusnawen nnan-d ula ma tẓall akkenni, yeɛni, Rebbi yetqebbel, ncallah. Tacrayt, ihi, kan ma d 11 yid-neɣ Ɛmar srid, taṣebḥit-agi, Ɛmar. Ɛmar, ṛṛadyu-nni ttxil-k. Alo. Sexsi ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif, Ɛmar. Alo. Anɛam a Ɛmar, ad k-d-nsel. Mselxir fell-awen. Ɛeslama-inek. Lḥaǧ Ɛmer si Ṣaṣan Bahloul. Ɛeslama. Ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet temsalt tewɛer, tella yiwet teqcict tezweǧ, tesɛa tlata n warraw-is, ass-a teḥda yiwen teqcict, sorry, teḥda yiwen uqcic. Mbeɛd taqcict-nni truḥ-d. Tebda tzewǧ, ɛla kul ḥal, yebɣa ad tt-yawi uqcic dagi, imawlan-is ugin. Imawlan n teqcict-agi ugin. Carrément ugin. Mbeɛd tezweǧ, tettbeɛ-itt toujours lemḥibba n uqcic, teqcict teqqim akken. Mbeɛd lebra-d, lebra-d akken tezweǧ. Toujours yuɣal-itt-id uqcic-nni ad tt-yaɣ, ma baba-s teqcict-nni yewweḍ leɛfu Rebbi, mais ɛmum-is yesɛa rebɛa neɣ ma xemsa wayetma, yesɛa ɛmum nettat d asbuk. Ɛla kul ḥal, tewweḍ ɣer deg uqcic uḥid ussan-agi. Nḥelli-t, nenna-as win, ugin, tura taqcict-nni, teqqar-d amek ara xedmeɣ, amek ara xedmeɣ. Nekk yeqqim lparun, imawlan ugin, aqcic mazal yeṭṭef deg-s, ɛmum-is ugin, partout ur ruḥeɣ, ad yiwen deg-wen, ad tt-fken, ad tili umbeɛd, ur s-tabaɛet ara, ur ttruḥut ara ɣur-s, nnan-d nekkni argaz ur s-nettak ara, ur s-nettak ara. Tanemmirt a Ɛmer. Sel-d i tririt n Ccix Burebya. Yid-neɣ Samia, ṣbaḥ lxir. Samia. Allô. Cwiṭ kan usawal, Raḥim. 026 22 90 41, 026 22 90 44. Srid akked nnuba n tcerɛit sɣur Ccix Burebya. Asiwel nniḍen. Srid, kan ma d 11 d iseqsiyen-nwen, wayen akk i ken-irḥan di temsal-agi n ddin. Samia. Ɛli. Allô. Lɛeslama Ɛli. Allah yesselmek, c'est la deuxième fois, siwleɣ nekk d amezwaru, ttuɣ yiwen useqsi ur t-seqsaɣ ara, di leɛnayat-nwen ay d-terrem fell-as, tḥeyreɣ aṭas, aṭas. Nekkni, bon, di leɛwacer akkagi, bon, alḥemdulillah, on a les moyens, nekkni am lɛibad et tout ça, nzellu lɛid et tout ça. Eh ben, yiwwas, akka deg uxxam ad nesteqsi, nnan-iyi-d acimi ur d-nettaɣ ara, ma d win akken iɛejmi akkagi, xaṭer di ccṛeɛ n Islam ay nesla nekkini, sebɛa medden ijuz bac ad zlun aɛejmi, yeɛni. Nnan-iyi-d acimi, par exemple, aksum uxerfi ur s-tessen ara mliḥ, et tout ça, warrac, nnan-d acimi ur zellun ara aɛejmi. Nekkini ula ad zlun, nniɣ-as ad ig Rebbi asmi ur ssawḍeɣ ara ad zluɣ lɛid weḥd-i, assen ad iyi-yejmeɛ Rebbi. Hata wacu d-nniɣ, yeɛni ur ẓriɣ ara tura d acu yeǧuzen, neɣ d acu, amek i ilaq ad xedmeɣ, et tout. Hata. Tanemmirt a Ɛli, ruḥ di lehna. Yesselmek, ṣaḥa a madame, ṣaḥa. Ruḥ di lehna. Yid-neɣ Ǧamila. Allô. Ɛeslama Ǧamila. Lxir. Aql-ikem srid, sneɣs-as kan i ṛṛadyu-nni ma ulac aɣilif. Yerbeḥ. Aql-ikem srid a Ǧamila, steqsi-nni di leɛnaya-m. Ulac aɣilif, bɣiɣ ad ḍelbeɣ le numéro téléphone n ccix. Nna? Bɣiɣ ad ḍelbeɣ le numéro n ccix, téléphone-ines. Personnel. Ha? Téléphone personnel. Ala, bɣiɣ kan ad ḍelbeɣ. Aql-ikem srid a Ǧamila, Ǧamila, aql-ikem srid. Srid ar ṛṛadyu, ma tebɣiḍ ad t-id-steqsin. Bɣiɣ ad hedreɣ yid-s berra usaḍuf, mbeɛd. Umbeɛd, umbeɛd a Ǧamila, ɛiwed-d, ɛiwed-d ar Ccix Burebya, Ǧamila. Mazal-aɣ yid-wen d isteqsiyen-nwen, 026 22 90 41, 026 22 90 44. Ad d-nerr i sin yisteqsiyen-agi di leɛḍil, asteqsi amezwaru, Ccix Burebya, wagi d Ɛmer, yenna-ak tella yiwet n teqcict, Ɛmer i ɣ-d-issawlen si Ccerf n Behlul, yenna-ak tezweǧ, tesɛa tlata warraw-is, sin ɣer-s tuɣal-d, asmi d-tuɣal, ɛad-ik, yenna-ak uqbel ad tezweǧ yakan, yella yebɣa yiwen, yebɣa yiwen ad tt-yaɣ, asmi tezweǧ tennebra-d, tuɣal-d s axxam-nsen, mazal aqcic-nni yeṭṭef deg-s, meɛna ugin imawlan-is ad s-fken, yuɣal ɣas ulamma yewweḍ, leɛfu Rebbi, baba-s, ar ass-a n wussan, mazal aqcic-nni yebɣa-tt, mazal imawlan-is ugin ad as-fken. D acu d tifrat-is, a ccix? Wagi d ugur, amek i qqaren akka, tura yettilin di ṣṣeḥ, d ugur yettilin di tmetti, di la société, wala rubbama, amek i qqaren akka tura, xaṭer zzwaǧ, amek i neẓra nekkni, icudd, n ṣṣeḥ. Zzwaǧ yezmer ad yili, zeɛma ɣef lmunasaba-agi, ncallah, ad s-nbarek i Nadir, ncallah, zzwaǧ, ncallah, zzwaǧ amerbuḥ, ncallah. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli icudd zzwaǧ mačči d argaz akked tameṭṭut. Ilaq yiwen ad iẓer akka. Ilaq ad tetturebba ma dderya, tetturebba belli ma yezweǧ yiwen d tawacult, ad tcuddeḍ deg tawacult nniḍen. Ɣef wannect-agi ilaq ad ilin lwaldin, ilaq ad ilin qeblen. Lwaldin nutni d ṣṣeḥ. Ilaq ad ilin atmaten, ad ilint tisetmatin, d la famille. Ur tezmireḍ ad txedmeḍ amek qqaren akkagi tura tameɣra weḥd-k. Yuɛer ma yili uɛekkiṛ-nni gar-asen. D wa yebɣa ad d-iniɣ. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli zzwaǧ ilaq ad iẓer yiwen belli asmi yebɣu ad yezweǧ, mačči gal netta d taqcict-agi d tinna kan, ma mačči d tinna, ulac. Kif kif, taqcict ma mačči d aqcic-nni, d winna kan, ma mačči d win, ulac. Aṭas i d-iqqaren akka. Tura, ma d lebɣi, lwaldin ad walin ma yella d bnadem yelhan, akka, yesɛa les qualités, ixeddem, ula qqar t-refḍen. Ulac ɣef ayɣer t-refḍen. Nettat tebɣa-t, netta yebɣa-tt, ad mzawaǧen. I wakken zzwaǧ ad yenǧeḥ, ilaq ad yili annect-a. Leḥmala-agi, yenna-tt-id Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Asmi yusa-d yiwen yezweǧ, yenna-yas, teẓriḍ anta akka i tezweǧ? Yenna-yas, ala, nnan-iyi-d yiwet akka, yenna-yas, twalaḍ-tt? Yenna-yas, ur tt-walaɣ ara. Yenna-yas, اذهب فانظر إليها فإنه أحرى أن يؤدم بينكما. Yenna-yas, ilaq ad tt-twaliḍ, twaliḍ amek tga, i wakken ad d-ifk Ṛebbi lmawadda, ay lmaḥabba, gar-awen, neɣ au contraire, ulac lmaḥabba, ad twaliḍ, ad tiniḍ mačči d tagi i bɣiɣ nekkini. Ɣef wannect-agi, yella wali, yella lweqt-nni meqqar n lxiṭba. Lxiṭba ad tissineḍ taqcict-nni, taqcict-nni ad tt-yissin. Ɣef wannect-agi, yiwwas, yella yiwen n lḥadit nniḍen, anda yiwen iruḥ d ababat, iruḥ iseqsa nnbi ucbiḥ, yenna-as, nesɛa yiwet n yelli, sin i d-yusan ad tt-xeḍben. Sin i d-yusan xeḍben-tt-id sin irgazen. Yenna-yas, umi tt-tefka? Yenna-yas, sin sɛan les qualités yelhan. Yenna-yas, ألحقها بمن تهواه. Yeɛni, efk-itt i anwa i tḥemmel. Umi tt-tefkeḍ, win tebɣa. Ɣef wannect-agi win yeɣran tura. Ṣaḥiḥ, nekkni nesɛa leɛraf, kra les traditions n zik, tura dépassat le temps-agi, lweqt-agi-nneɣ. Ont été dépassés. Kini ilaq d lwaldin ay zewǧen arraw-nsen. Agi tekfa tagi. Tagi, lḥedd même di la société, ur tettafeḍ ara yiwen ad k-d-inin akka. Ula d mmi keččini ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ad tapplikiḍ tagi. Tagi tɛedda zik. Zik ad tafeḍ ad d-awin tameṭṭut s axxam. Ur neẓri ara. Qabel-itt akken d-tusa. Qabel-itt amek i d-tusa. Umeɛna tacerɛit mačči akken i d-tenna. Tagi d la tradition i yellan zik, xuṣṣen les moyens, medden ur ččan, medden kan d la famille kan gar-asen kan, s lyasser, u yenǧeḥ ɛla kulli ḥal. Ula d zzwaǧ-nni n zik, rubbama yif zzwaǧ-agi n tura. Tafeḍ, yeɛni, tafeḍ llan akka, walakin aṭas ad tafeḍ, yeɛni, mačči agur amecṭuḥ akka, ad tafeḍ yebra-yas. Wagi d ugur amezwaru, tagi ad d-nini, ilaq lwaldin ad qeblen zzwaǧ. Wagi ulac deg-s nniqac. Lwaldin, lwali, tmeṭṭut, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, لا نكاح إلا بولي. Ulac zzwaǧ alamma yella ababat n teqcict, lwali, win iqerben ar ɣur-s. Yeqqar-d, أيما امرأة نكحت نفسها بنفسها فنكاحها باطل، فنكاحها باطل، فنكاحها باطل. Yal tameṭṭut ay izewǧen iman-is s yiman-is. Tini kan qbel ad iruḥ walu baba, yenna-d zzwaǧ-ines yebṭel, zzwaǧ-ines yebṭel, tlata iberdan, tlata tikwal, yenna-d zzwaǧ-ines yebṭel. Tagi d tamezwarut ilaq ad nehder fell-as. Atan nehder d ayen ilaqen. Tis snat tura, ayen yeḍran yeḍra. Tura ur neẓri ara nekkni amek yeḍra zzwaǧ-agi akked wagi akkagi, akked tezweǧ. Axaṭer amezwaru-nni. Atan mbeɛd tenna-d yebra-d. Tebra-d. Mbeɛd, win akken i yebɣan ad tt-yaɣ, atan mazal, amek i d-nenna, ad yettwala ɣur-s wakken ad yezweǧ yid-s, baba-s yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah. Yenna-k tura leɛmum-is ugin ad tt-fken i wagi. Tagi d tamsalt, d ugur n ṣṣeḥ. Ilaq ad walin limam, ad walin, amek i qqaren, lɛuqqal n taddart, ad walin amek ad s-d-afen lḥel i teqcict-agi. Ma yella wagi, tura baba-s xas akken yebɣa ara tura yemmut, ur nezmir ad d-nini ilaq ad nkemmel ɣef lewṣiya-nni-ines, yak akka, xaṭer tezweǧ, tuɣal-d, tura ad s-d-nwali lḥel, la solution i teqcict-agi, i wakken ur tettɣimi ara kan akka, tesɛa dderya, ilaq yiwen ad iwali lmaṣaliḥ, lmaṣlaḥa-ines, lfayda, ma yella ilaq ad tt-fken, wali argaz yelhan. Wagi, yeɛni, d ugur, ur nezmir ara ass-agi nekkni, wagi xaṭer acu ɣ-d-iḍleb, hal yeǧuz, ur yeǧuz ara, nekkni ad d-nini zzwaǧ yeǧuz. Ilaq ad ilin, yeɛni, ccuhud, ilaq ad ilin la famille-ines, ilaq. Mačči zzwaǧ bla ccɣel-agi. Wagi atan ccreɛ, tenna-t-id. Nnig n wannect-agi ur nezmir ara ad nexdem ḥaǧa nniḍen, yeɛni. Tanemmirt a Ccix. Yuɣal-d Ɛli s usteqsi nniḍen, yenna-k, di leɛwacer n zlu lɛid, yenna-k yiwwas nettqeṣṣir kan akka wway-gar-aneɣ deg uxxam, dɣa nnan-as, ma d agella semmden sebɛa medden, zemren ad zlun aɛejmi. Dɣa yeɣli-d deg wawal, yenna-yas, ɣliɣ-d deg umeslay, yenna-yas Sidi Rebbi, asmi ur ssawaḍeɣ ara ad zluɣ iman-iw, ay ajmaɛ Sidi Rebbi. Yenna-yak d acu d-yewwi ad xedmeɣ. Tura, wagi amek i qqaren, d awal, yeɛni, d-qqaren medden, i qqaren-t-id akka. Tura ma yili mačči d lḥaǧa n leḥram, yezmer ad t-yexdem, ad t-yexdem. Ama tefkeḍ nnedr i Ṛebbi subḥanu, yettemcabi ɣer nnedr, lɛahd. Sidna Ṛebbi, ma yella, yeɛni, yewweḍ-iyi-d lḥal, sɛiɣ idrimen, zemreɣ ad xedmeɣ akka, u yewweḍ-d lḥal, ilha ad yexdem yiwen, ad yexdem, ad iweffi lɛahd i yexdem akked Ṛebbi subḥanu, yefka akka, ad yexdem. Ma yella yezmer ad yexdem annect-agi, dɣa awal-agi-ines ad yeɣli. Ma yella yexdem, yeɛni, l'uḍḥiya-agi s uɛejmi-agi, xlaṣ. Ma yella ur yexdim ara, mačči lmeɛna-ines Ṛebbi ad t-iɛaqeb, ad s-d-isers kada, u qqaren-ak wagi من حيث تأدبا مع الله، أخلاقيا, yiwen ma yefk nnadr neɣ ma d-yenna akka lḥaǧa, u mačči d leḥram, ad t-yexdem xir, yeɛni. Akka, yeɛni, ma akken ur yesɛi ara walu fell-as, yeɛni, ncallah. D ayen nessaram, wagi d Ɛli, nuɣal alma d Iɛeẓẓugen. Maǧid, ɛeslama-inek. Ɛeslama-nwen, ɛeslama-nwen, ɛeslama-k a ccix. Ssalam wa ṛeḥmat-Llah. Ɛeslama-k, Maǧid. Sɛiɣ yiwen usteqsi d amecṭuḥ kan nekkini a ccix. Naɛam. Sɛiɣ yiwen umeddakel-iw ixeddem lecɣal-agi akked ferwa, akked frigidaire. Alors a ccix, ttlaɛin-t-id ṣṣḥab-agi, les bars, yettruḥu ixeddem-asen-in. Les bars, ṣṣḥab-agi n ttberna, akk ad t-id-laɛin, ad iruḥ a ccix ixeddem-d ifrigidiren akk, ad d-ittaǧǧan ccrab akk. Alors a ccix, llan kan i s-yeqqaren ur ilaq ara ad truḥeḍ. Semḥ-iyi kan, semḥ-iyi kan, Maǧid. Yettruḥu netta ar imukan-agi neɣ ttawin-as-d ar ɣur-s lecɣal-agi? D netta i yettruḥun, i ikeččem ar daxel. Xlaṣ, mefhum. Fehmeɣ. I ikeččem ar daxel. Seqsa, fehmeɣ, fehmeɣ, seqsa. D'accord, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ya ccix, ad d-nesni tririt ya Ṛebbi. Ncallah. Ruḥ di lehna, ruḥ di lehna, Maǧid. Ad d-nerr i useqsi-agi, Tiziri, lɛeslama-inem. Allô, allô. Lɛeslama Tiziri. Allô, axir fell-awen. Lɛeslama. Yeɛṭi ṣṣelmaḍ. D acu d aseqsi-inem a Tiziri? Bɣiɣ, sɛiɣ yiwen useqsi kan d amecṭuḥ, bɣiɣ ad t-sseqsiɣ ccix. À chaque fois ma ɣreɣ livre n Lqur'an akka-gini, ttafeɣ yiwet lkalima akken ur fhimeɣ ara d acu-tt. Lbaqiyat ṣṣaliḥat. Acḥal d abrid ttafeɣ-tt akka ur fhimeɣ ara d acu-tt, nuzneɣ i yid-sen d acu-tt a ccix, lbaqiyat ṣṣaliḥat. Tanemmirt. Ruḥ di lehna, Tiziri. Allah yesselmek, ruḥ di lehna. Allah yesselmek. Ad d-nerr ɣef sin iseqsiyen-agi, a ccix, d-nezwi s Maǧid, ini-ak sɛiɣ ameddakel-iw ixeddem lferwa, tikwal sawalen-as-id akka, wagi ixeddem les bars, ttruḥuɣ, ini-ak ma d agella, d acu i ilaq ad t-ixdem? Tura, wagi mačči di ḍḍarura i yella. Amek i qqaren, ulac ḍḍarura, ulac ɣef ayɣer, atan d axeddam, yesɛa local, ttawin-as-d kra, yeɛni, yerẓen, kra n ttawilat-agi, les réfrigérateurs, kada, akk di local-ines, yettripari-ten, wagi ulac walu fell-as. Meɛna ma yella d netta iruḥen ar imukan-agi, ur yeǧǧuz ara ad iruḥ ar imukan-agi, ulac ayen ɣef ayɣer iruḥ. Medden ttawin-as-d, ma yella tura wwin-as-d kra n ifrijidiren, kra akka ad yexdem-iten, bla ma yesteqsa acu-ten, wagi maɛlic. Wagi ma yella d netta iruḥen ar imukan-nni, yiwen ad yeviti imukan-agi irkelli, ula d ccubuhat, zemren ad d-tawiḍ ccubuhat ɣef uqerruy-ik, ad d-tawiḍ sin medden atan yettruḥu, xas akkenni, yeɛni yelha yiwen ad iḥader iman-is, ad ikkes akkin ccubuhat, ula Ṛebbi subḥanu, ula d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam akka d-iqqar, iqqar-d: اجتنبوا الشبهات، فمن، يعني، اجتنب الشبهات-agi فقد استبرأ لدينه وعرضه. Ad yili yiwen yezdig xir ma yella, yeɛni, yerra iman-is di ccubuhat-agi irkelli. Aseqsi aneggaru, Tiziri, testeqsa-d ɣef sin wawalen. Lbaqiyat ṣṣaliḥat, nǧaweb-d yiwwas fell-asent, tagi yusa-d di surat Lkehf, surat Lkehf, anda Ṛebbi iqqar-d lbaqiyat ṣṣaliḥat xayr, yeɛni, amek i qqaren tura, ukayen ay yexdem yiwen, i wakken, yeɛni, yesɛa lajer ar Ṛebbi subḥanu, akka, yeɛni, ad yaf lxir-nsen, ad yaf lxir-nsen, neɣ lḥasanat-nsen, yawm lqiyama, ad ten-yaf. D wagi d lmeɛna n lɛulama, lbaqiyat ṣṣaliḥat. Lbaqiyat-agi, yeɛni, ayen ad d-iqqimen, ukayen ad txedmeḍ, yesɛa lajer lɛebd fell-asen, i wudem n Ṛebbi i ten-ixdem, s lixlaṣ, ama d lumur n ddunya, ama d lumur n lɛibadat, ama i ukayen ay yexdem, ad ten-iḥrez Ṛebbi, ncallah, i yawm lqiyama. Wagi meqqren, yeɛni, lbaqiyat ṣṣaliḥat. Tanemmirt tameqqrant a Ccix Burbiya Ɛebderreḥman, tellam s tedwilt n tcerɛit, timlilit yid-k ddurt d-iteddun ma yella d uḥnin. Ncallah, barakallahu fikum. Ma ndem lmut ar timlilit ihi, nekk i ken-id-mlileɣ azekka di lehna si 7 alma d 12 n wass di Mesri si Radio Tizi, tellam d terbaɛt akken i mendad raḥ.